Aphrangsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat kedo-an aphan neli pen suri suri akechoro piplo. Neli non ladak karjap abang neli Solomon Engleng. Non ladak karjap kopi athema lake lapuson henlo. Rusmi Terangpi alangliphan Dilip Rongphar alangli kecholangremdet aputhak, kecholangremdet aputhak, lamate apran karmudet labangso aputhaksi neli ladak arjaplo, lasi alangli postmortem kekoriji aphan sitame ridamlo, lasi dead body lahenlo jo, Rusmi Terangpi alangli dead body lahenlo jo. Langpontha lahenlo dead body lo. Lasi non rat atum labangso justice nangji, justice nangji pu alamthe non hangjolo, lasi non dead body padam longledetlo. Lasi puthot neli dak anut anut aphan arjuponpo. Pini ladak Dilip Rongphar alangli Rusmi Terangpi aphan kecholangremdet mate kepathilot aputhak nangli pilo puji. Ning dukpiklo, lasi nelitum non kadokave ladak dead body ta non papar longledetlo. Athe hala kepathivek amonit hala dak van nangji. Nelitum angno. Lapen nelitum alangphan justice longvek nangji. Jongsi labangso amonit vanvedet pute laso dead body ke lolelo puja lo. Lake lolelo. Lake ladak chevan nangpo ansi dead body abangke nelitum lopo. Tangte halabangso amonit aphan nanglitum kopilo kepinchongji? La non abangke ladak rat athengno van nangpo, nelitum kadokave akorte ingjir atum sitame lang long nangpo, ansi la alanglitum ako chepon thu longpo haladak. Kachophang reji akam ta ave, a-oso nangpaklang nangpo, nelitum a-oso aphan theklong nangpo ja, nelitum abangke. A-oso abangke mane dak ave, iya lama. A-oso abangke dak ave, alanglitum pu tovar belek atovar pen pon inghudet ke. Tovar binong pen ta kali, alangtum pu pon pen pen pon inghudet apotsi nelitum ke non dak kekhang chek jo. Pi aphan arjuponpo. Lasi asarpi, nangli pini labangso aputhak, nangli sopi aphan kecholangremdet mate apran karmudet aputhak, nangli kopilo kipuji? Neli nangno bani de no la dama pharsi pi de nangpo labang de lo nelitum ang Nangli te lo ma nangli mulo ante? Neli mulo. Nangli mulo. Ante nangli mu amen kopilo? Rusmi Terangpi. Si non nangke halabangso, jitu alangphan apran karmudet halabangso amonit aphan vanvek nangpo. Vanvek nangpo, nelitum angno pathi nangpo. Vanvek nangpo lake. Apran armudet nangpo. Neli seta lapu. Ke Dilip ke la inut angjir aphan dangle apran anjir labangso aputhak nangtum sorkar aphan pilo nangtum puji ke? Nelitum kehang ke lalo, prapjin pen phasi pivek nangpo. Nelitum ke. Laso ateng pulote sorkar pen nelitum aphan athang sorlo aphan kejok van ave. Apotsi lason son amonit aphan ke akereng bi ta ave. Ketheklongsi monit chot lake monit kali, hi-i kereng apotsi laphan ke rong rup along nangkepadolong alang puke ale si ave, pirthe masi padolongledet nangji. Non prapjin pen masi phasi pivek nangpo. Ante nelitum pamo hala kehang lang, nanglitum aphan ministers atum nangtum aphan nangkepu kopilo, pamo hala? Oh, phasi piji pusonsi ningje le he. Setame non lam ke aphrang ason der o e prapjin pen pilongji, chiklo jonni jonthom angbong pensi la phasi pilongji laso amonit aphan. Ingsamjin pen le klem ne. Nelitum ta kopuson so aphan sitame, nelitum sitame kopusi kedo thekpo, nelitum bi, nelitum ahem so sitame, bihek pen sitame, laso so don o pensi nelitum kedo, laso so amen ke Rosmi pu, boyfriend sitame, nelitum so so aphan kaita chomi, chomi pu loksi kehang, nelitum kopusi, nelitum kedo thekpo, sitame, nelitum lahem sitame, ate dobomlo, ate ta choche junche pu sitame, nelitum ta do thekthe, sang thekthelo, lasi laso amonit aphan ke phasi pivek nangpo. Lasi akereng ke pinangne nanglo, athe mane laso so aphan sitame, nelitum sitame bihek pensi nelitum eme hino pu ta lahai aso maha nelitum chinilo, dak akeheno akeme kopisi koson ma pu anta nelitum laso so aphan nelitum bujai thek, nelitum chelang thek. Sitame non apor ke laphan sitame phasi ke pivek nangpo. Ante la police atum kopilo nangpu ke nangtum aphan? Nelitum aphan police atum nangkipu ke je lapu aphanlo, nanglitum hala pen hangri aphrang ason kali, lasi nangtum ingsamjin pensi nanglitum dotu pusi nangkipu, ako lapen nangtum non ingsamjin pen klemnoi, aphrang aphrang ason ra, lapu hala are nangji lapu ason kali, lasi chiklo jonthom pen lote phasi pipo pu. Sitame nelitum ke non amatsi phasi ke pivek nangpo. Prapjin pen phasi pi nangpo, der le min pen. Karbi Anglong along kethek keding atum do, nangtum aphan kopilo nangtum puji? Nelitum aning kehang ke lahelo, alanglitum pen sitame nangcherap nangchetudun asonte. Karbi a-osomar atum la non kedamjoi abang ason le, kadokave tame lason kepho thuthedetji, jokroi jokvan pen kedolongji. Non son ili Karbi Anglong ke inglong atok ano saide hem rit pu non ta laso so ta heloving pensi kevang ajoine si lason akesung ta kepho nanglo. Lasi lason adim abang ke nelitum aphan akejok van dovek nangji sorlo atum aphan, lasi sorkar pen la-an sose akeme a-step dengpon thu asonte nelitum ning arong parji sorlo atum.